Lathiang a kan sakpiaktu Jennifer cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Tu cu thawngṭha lei hin kan van kal lai i thawngṭha chim dih tikah khan a si khawh cun atu kan singer kha hla fungkhat in rak kan ready piak ṭhan law. Atu cu thawngṭha lei hin kan van kal hna lai i thawngṭha bia Thawngṭha bia kan ngaihnak caan seh thawngṭha bia a kan chimtu ding Reverend Tawkam Bawi Khrih min in kan sawmnak caan si rih lai. Kai lawm tuk. Ka aw nan thei kho maw? Aw, aa thei kho ko. Kai lawm tuk. Hmaisa bik ah caan ṭha, caan sunglawi kan petu kan kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Amen. Cun hika Zoom program ah program suaitu vialte nan dihlak cungah le tuzaan i Zoom ah ai tel khomi le live zong in ai tel khomi nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi ka ngei ti kha lawmhnak hmaisa vun chim ka duh. Cun atu bantuk program hi a ṭha taktakmi a si. Nihin kan ram sining kan tonmi chungah hin atu bantukin thlacamnak program tein Zoom in live in program nan tuahmi nih hin zumtu thinlung kan miphun thinlung tampi thazaang ṭhawnnak a kan pek i nihin ah kan thlacamnak zong a lak a siter lotu Pathian hi a caan a tlin tikah zeizong te a kan petu ding a si. Caan suitu vialte nan cungah kan i lawm taktak ti kha lawmhnak nan chim ṭhan ka duh. I kan hnulei deuh zongah voikhat caan nan rak ka pek bal cang i atu hi a voi hnihnak caan ka tin a si cang. I keimah hi nan ka theih dih lo sual ah ka min cu Tawkkam a si i ka khua hi Phai khua a si. Thantlang peng Phai khua ka si i atu hi Hakha i Zophei Baptist Church ah church pastor ka ṭuan lio a si. I nan dihlak cungah kai lawm ti kha hmaisa te van chim ka duh i Cathiang ka van rem sa ko lai. Kan zohṭi hna lai Genesis dal 13 Genesis dal 13 caang hnih in ka rel lai sau pah nawn ka rel lai. Abraham cu mirum ngaingai a si. Tuu tampi a ngei, meheh tampi a ngei, caw tampi a ngei i sui le ngun zong tampi a ngei. Cun riahhmun pakhat hnu pakhat in Negeb ram in Bethel khua leiah khan aa thawn hmasa i Bethel khua le Ai khua karlak i a rak riahnak hmun kha a hei fuh. Biakṭheng a rak sernak hmun ah khan a hung kal ṭhan i cuka ah cun Bawipa kha a bia. Caang riat ka peh ṭhan lai. Cun Abraham nih Lot cu a thawh i, Kannih cu rualchan kan si. Na mi hna le ka mi hna hi an sik lengmang awk a si lo. I ṭhen u sih, ram hi na duhnak kaa zawn i thim law ka kaltak ko. Nang kehlei i na kal ahcun kei orhlei ah ka kal lai, orhlei i na kal ahcun kei kehlei ah ka kal lai, a ti. Cucaah Lot cu khua a cuan i Jordan tiva nelrawn ti kha Zoar khua tiang in ti tampi um i Bawipa dum bantuk le Izipt ram bantuk a si kha a hmuh. Cucu Bawipa nih Sodom le Gomorrah khua a hrawh hna hlan kha a si. Lot nih cun Jordan nelrawn cu a ning piin ai thim i nichuahlei ah khan a kal. Abraham le Lot an i ṭhen ning cu cuticun a si. Cun pahnihnak ah Johan Johan cakuat pakhatnak dal thum caang 20 le caang hnih. Johan cakuat pakhatnak dal thum caang 20 le caang hnih. Amah nawl kha kan ngeih ca le a duhmi kha kan tuah caah kan halmi paoh kha kan hmuh. Amah nawl kha kan ngeih ca le a duhmi kha kan tuah caah kan halmi paoh kha kan hmuh. Bawipa bia kan dihlak ca kan Pathian nih thar in thluachuah kan pek piak ko seh. I caan a ka petu Hniangku nih tlangtar in kan ngeihmi cu Pathian lungtong lakin tongh lakin thlacam kan herh ti kha a rak ka chimhmi a si. Hi thlacamnak kong hoih deuh hi tuzaan ah thazaang la tu si ti ka duh. I Pathian lung a tongmi, Pathian lung a tong khomi thlacamnak timi hi zeidah a si hnga ti hi Baibal zong in ka zoh chih ka zoh kemh tikah a biapi bikmi cu Pathian nawl ngai bu tein thla cam hi Bawipa thinlung a tong khomi thlacamnak cu a si ko ti hi hmaisa te ah chim ka duh. Ka nawt ṭhan lai. Bawipa lungtongh lak tiang in thlacam kan timi cu Bawipa duhning, Bawipa nawl ngeih bu tein thla a cammi thlacam nun a ngeitu hna nih an thlacamnak kha si ti hi hmaisa ah vun chim ka duhmi si. Thlacam timi cu kan theih lengmang bantuk in zei he dah ka tahchunh lai ti si ahcun Pathian he kan i chawnh a si. Phundang ka chim rih ahcun Pathian he telephone kan i chawnh a si. Telephone chawnh kan timi cu a chawntu lei nih kan chawnhnak aw a theih lawng kha za lo i kan chawnhmi nih a kan lehnak kha a chawntu nih kan theih ve lawnglawng ah khan i chawnh khawh a si. Thlacam kan timi hi kanmah nih Bawipa sinah kan chawnh i kan au lawnglawng hi a za lo i thla kan cammi a theitu Pathian nih a kan lehnak kan theihmi chungah khan a si. Cu thla kan cammi Pathian le kanmah nih kan thlacammi chungah zeidah kan duh timi kan duhmi kha kan co khawhnak hnga ding caah nunpi kha a si zungzal ko ti hi langhter chih ka duhmi a si. I tuzan ah hin Bible ca ka relmi ah hin Abraham le Lot kong hi ka relmi a si. Hika zawn te ah hin a thazaang lak ding ah hin biatlang in pathum in langhter ka duhmi a si. Abraham hi Ur khua in Pathian nih kan kamhmi lei ah kal law a ti, na pa le na ram na chungkhar chuahtak tiah a ti bantuk tein Abraham cu ai thawh i anih hi saṭil tampi a zuami si caah hmunkhat hnu hmunkhat saṭil tlawnnak a ṭhatnak hmun ah khan ai ṭhial lengmang i ai thawn lengmang. I cu chungte Abraham duh a nun biknak le tuzan ah hin thazaang i lak ding ah ka duhmi cu Abraham nih hmun ai ṭhial lai paoh ah hin biakṭheng a ser i Pathian sinah thla a cam. A phakmi ram vialte kha Bawipa nangmah nih ka ṭawlpiak law nangmah nih hi hmun ah hin ka umpi, ka hruai ti hi a phak le cangka tein Pathian sinah biakṭheng ser in Abraham nih thlacamnak a tuah ti hi kan hmuh. Ai ṭhial fatin te a tuah ti kha kan hmuhmi a si. Cucaah cun phungthluk bia dal 16 caang thum ah kan hmuhmi cu na tuahmi vialte kha Bawipa sinah pe law na khuakhannak a tling kho lai tiah kan hmuh. Nihin ah nangmah le keimah zong nih teh thil kan tuahmi hi ai dang cio lai nain kan lamthluan ai dang cio lai nain na lamthluan caah hin nai thok lai te ah Bawipa sinah na chan maw ti hi bia i hal cio ding ah hin ka duhmi a si. Ramdang kan kal zongah kan phaknak ram kan phak le cangka in maw Bawipa atu cu Singapore ram ka phan cang, USA ka phan cang, Australia ka phan cang, cuka khua cu ka phan cang, Bawipa hi hmun hi nangmah nih ka ṭawlpi ko, hi hmun ah hin ka hruai law ka umpi ko ti hi a hmaisa bik ah kan kalnak ding lam hmai kan sakter dingmi hi zeizong thil ti khotu a nungmi Pathian a si zungzal ding a si ko. Kan boss pa zong kha hmai a kal ding a si lo. A kan dongtu hna, a kan theihngaltu, a kan ṭhihruaitu hna zong kha si loin a kan hruaitu hmuh lo thlarau in a kal kilvengtu Pathian sinah hin biakṭheng ser in kan kalnak vialte chanh ding a si. Cu ti Abraham nih a phak le cangka in a phaknak hmun ah Bawipa sawm in biakṭheng a ser ruangah hin Abraham cungah hin harnak tlung tawn hmanh selaw cu harnak nih cun Abraham a thlop bal lo. A nun a hrok kho bal lo. Harnak chung Bawipa nih a chuah zungzal i teinak a hmuh lawng si loin hlawhtlinnak, tlamtlinnak thluachuah za hi a cotu a siter zungzal ti hi a pakhatnak a langhter. Cucaah cun ka rel hmasami Genesis dal 13 caang thum caang hnih in tanglei ka rel si ahcun Abraham i a rumnak, a saṭil ngeihnak, a thluachuah conak vialte kan hmuhmi hi Bawipa sawm bu tein a kalmi pa a si ti hi tu caan ah hin Abraham nun thlacamnak a. a nun raithawinak kong te hi a pakhatnak ah langhter ka duhmi a si. A pahnihnak ah Abraham hi vawlei hakkauhnak ah mit au loin van lei tu a zohmi pa a si ti hi langhter ka duh. An kal i an i ṭhial lengmang ti tikah Lot he an si i Lot zong saṭil tampi a zua ve. Abraham zong saṭil a zua ve. Cu tiin Lot ai sawmmi pa he an kal tikah hin saṭil tampi an ngeih i a hnu ahcun an saṭil cawngtu pawl kha an rem ti lo. Lot saṭil cawngtu hna le Abraham saṭil cawngtu hna an si. An buai. Cu tikah Abraham a lung ṭhat lo tikah Lot sinah a timi cu Lot, nangmah le keimah cu chungkhat ai dawmi kan si i kan saṭil cawngmi hna kan rualchan an buai hi a ṭha lo dawh. Cucaah cun nangmah le keimah hi umnak hmun kan i ṭhen ah a ṭha lai. Nangmah nichuah lei na kal si ahcun kei nitlak ah ka kal lai. Nitlak lei na kal si ahcun kei nichuah lei ah ka kal lai. Tiah. Cu lio te ah Abraham nih Lot sinah a chimmi bia pakhat cu na duhnak hmun te kha i thim law cu ahcun kal ti a si. A ngaingai te si ahcun Abraham cu a pa taktak a si i fa upa keimah hi pa can ka si caah kai thim ka duhmi kai thim lai i cun kai thim lomi ram ah hin na kal awk si ti hi ti khawh ding a si. Nihin ah hin lopil hna kan samh tikah cun khua ah nupa deuh a simi nih nan duhmi a thim kan i thim awk si ti bantuk zong khi um tawn. Pa can sinak hin a ngan deuhmi thil co ti hi kan ruah ngaingai nain Abraham cu zeitik hmanh ah minung lei khel in a ṭha deuhmi thim khawh kha a nunnak ah a biapi bik ah a chia hrimhrim lo. Minung lei in a hmuhmi chungah hin thil ṭha thim khawhnak nakin zeizong a tuah khotu le zeizong a ngeitu Pathian tu hi kai thim a si ahcun cu kai thimmi cungah hin Pathian ai phuang lai ti hi Abraham nunnak ah zakhat ah zakhat a zumh khawh. Cucaah cun vawlei a zoh lo. Hi lio caan ah Lot nih cun vanṭhat a ti ai lawm tuk i zeitluk in dah hmun pahnih thim ding hi ai thlau ti si ahcun pakhat cu Kanaan ram car a si. Pakhat cu Jordan tiva kam i cerh a ṭhatnak hramh pawl an tam tuknak saṭil tlawnnak ding ah a ṭha tukmi a si. Cu tikah cun Lot nih a zoh tikah cun Zor khua tiang a va simi hmun kha Jordan tiva kam vialte a zoh tikah a mitthi tuk. Zeiruangah cerhti ṭha lawng tein a khat. Hramhring dildel in an umnak a si. Sihmanhsehlaw khatlei cu Kanaan ram car a si. A zoh tikah zeihmanh a duh lo. A duh bikmi Jordan tiva kam Zor hrawng vialte mitthi taktak a simi kha Lot nih cun vawlei lei mitthitnak in vawlei lei khuacuanhnak in ai thim ti kha kan Sihmanhsehlaw Abraham nih cun thil ṭha bik kha amah nih ai cuh lo i Lot tu Lot tu kha thim dingmi caan ṭha a pek i cu ti ning tein cun Lot tu nih khan ram ṭha tu kha ai thim Abraham nih a thimter. Cu ah kan hmuhmi cu Abraham cu zeitik hmanh ah vawlei hakkauhnak ah a nun ai chiah hrimhrim lo. Vawlei hakkauhnak nun ngeih loin van lei Pathian thil tuahnak tu ai bochanmi pa Abraham a si. Nihin ni ah hin zumtu kan nunnak zong a biapi ngaingai. Inn ṭha lo ṭha hmun ṭha thengtheng thim khawh zong hi a biapi bik ah kan ruah tawn. Lopil ṭha thim khawh zong hi biapi tuk ah kan ruah tawn. Lopil ṭha kan i thim ahcun tampi kan ngei lai, tirawl tampi a vui lai tiin kan tah sual tawn. Cuka ah cu thil cu ka tuah si ahcun ka hlawhtling lai tiah vawlei lei mit aunak in hakkauhnak thinlung nih hin kan nun a kan uk caan hi a tampi i cu ruangah cun mi he zong kan buai caan a tampi, taza zong kan i cuai caan a tampi. Thil ṭha kan hmuhmi kan mit a thit nunu cu mi he tazacuai zong kha Khrihfa nun ah fihnung a si kha kan ruat kho ti tawn lo i cucu kan pah chih tawn ko. Abraham nun cu cucu si lo. Vawlei lei hakkauhnak zoh si loin van lei Pathian thil ti khawh ṭhawnnak tu hi ai bochanmi pa Abraham a si. Cucaah cun Salm number 127 caang hnihnak ah kan hmuhmi cu Khuasak tintuknak caah fak tuk in rianṭuan le tuan te i thawh i tlaipi ah ih lengmang zong hi santlai lo a si ee ti. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a dawtmi cu an i hngilh kar ah an herhmi kha a pek ko hna ti kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Nihin ni ah hin khuasak tintuknak ca hin mi tampi nih zingka tuan tein kan tho zan mui lai muipi tiang zong rian kan ṭuan i kan tlung minung lei khel in ṭan khawh hi kan i zuam tawn. Sihmanhsehlaw cu nak hin a biapi deuhmi cu Bawipa a lungtongmi si i Bawipa nih a dawtmi kan si hnu hnu ahcun kan i hngilh kar zong ah hin dakaw kan cin kan thlakmi cungah Pathian ai phuang i theipar ṭha tampi a huiter i kan zuat kan khalhmi cung zong ah kan i hngilh kar ah Pathian ai phuang i an pungzam i kan i hngilh kar zong ah kan fanu kan fapa nun chimtu le cawnpiaktu Pathian ṭha kan nun ah ai phuan tikah hin thluachuah rel cawk lo kan nunnak tu a rak tawn. A biapimi cu Bawipa dawtmi, Bawipa lungtongmi fanu fapa zumtu si tu hi a biapi i vawlei hakkauhnak zoh loin Pathian van lei tu a zoh i Bawipa rianṭuannak a hngaktu zumtu si hi Abraham nun nih a kan cawnpiakmi a si ti hi a pahnihnak ah langhter ka duhmi a si. A pathumnak ah cu tiin Abraham nih cun zeizong a tuah lai kip te ah thlacamnak in a nun ai ap i a kalnak kip ah Bawipa hruainak a sawm lawng si loin vawlei hakkauhnak vialte kaltak in Pathian tu kha number pakhatnak chia in nunnak caan a hmangtu Abraham cu a banhmi a tangmi te Kanaan ram car te a va fuh tikah hin zei bantuk ram ah dah Pathian nih a serpiak kan ti si ahcun ramcar kha cawhnuk khuaiti luannak ram nuam bik ram ṭha bik ah a serpiaktu a thlenpiaktu a nung kan Pathian si kan Pathian min thang si ko seh. Nihin ah hin minung lei khel in a ṭha bik kan i thim khawh lo zongah minung lei thual in a chim kho pa lai ṭhu kan si khawh lo zongah hin Bawipa nai tlaih i Bawipa nai sawmtu a si si ahcun vawlei hakkauhnak tu hlawt in Bawipa nai thim si ahcun na tuahmi te kha thil fate a si zongah khuaruahhar in Pathian nih rian a ṭuan i a sunpar a langhnak si ko lai. Minung lei khel ṭha bik ai thim hrimhrim lo. Kanaan ram car te kha ram hninghno tikah thluachuah a petu a nung Pathian a si ti hi Abraham nunnak le thluachuahnak hi kan hmuhmi a si. Nihin ni ah hin kan thlacamnak hi nihin ah kan nunnak kan boruak chung zong in chim chih ka duh. Nihin ah thlacamnak bu te kan vun tuah i kan ram ah hin ka kip in thla kan cam. Nihin ah hin a Bawipa nih a kan let rih rua lo ti zong hi minung lei khel in kan ruah lai. Sihmanhsehlaw thlacam timi Bawipa nih a kan leh ning hi a tlangpi in ka langhter si ahcun pathum in a kan leh. Pakhatnak cu lehngin bak in kan halmi hi a kan lehmi um. Kan hal i chiatchin bak in kan hmuhmi zong. Cun a pahnihnak i thlacam a kan lehmi cu hngak rih law ti hi hngah dingmi caan hi Bawipa nih a kan pek i cu ning in a caan a tlin tikah kan lehmi. Cun a pathumnak cu no a ngah lo hi cu nangmah pek ding a si lo tiah kan ti. Lungthin tak in thla a cammi hi Bawipa nih leh lo um lo ti hi tuzan ah chim ka duh. Thlacamnak paohpaoh hi Bawipa nih leh lo in um lo. A kan leh lo, a kan hmuhter lomi zong hi a kan lehmi si. Cute cun langhter ka duh. Thlacam a kan leh ning pathum um, hmuh cawlhmi um, hmuh lai dingmi um i hmuh khawh lomi um. A dihlak in Bawipa nih a kan leh. No a timi zong kha Bawipa nih a kan lehmi leh ṭha a si. Mi tampi nih cun kan co lomi hi Bawipa a lungtling rua lo tiah kan ruah. A ngaingai te si ahcun kan hal nain kan co lomi hna hi Bawipa nih a caah ka pek si ahcun a caah nun hrawktu a si lai, a nun thattu a si lai, a lam tlaunak ding a si lai ti a kan hngalh i a kan pe. A kan pek lomi hi Bawipa nih a kan lehmi a si. Cucu tuzan ah hin Bawipa sinah lungthin tak tein thla kan cammi hi leh lomi thlacamnak a um lo ti hi tuzan ah hin langhter ka duh ṭhanmi a si. Cucaah cun nihin ah kan ram ca thla kan cam i a kum in kal cang tung ziah nihin ah kan ram ai thlen lo zeicahdah kan ram a dam khawh rih lo ti zong hi kan ruah sual men lai. A ngaingai ahcun kan thlacamnak chungah hin hngak rih ko, hngak rih ko a kan ti hi nihin ah hin kan thlacamnak a si kho ti hi zumtu le thlacamtu nih kan cohlan khawh ding a biapi taktak. Zeicahtiah Baibal ah bianabia pahnih in ka chim hmanh lai. Joseph kha a nunnak zoh hmanh u. Joseph kha a noka te lio ah dawh mang a rak manh kha. Mang a manhmi a tawinak ka chim lai. Mang a manhmi ah siangpahrang sinak dawkaw a rak manh i faphal nih an ka kulh i an ka biak ee a ti zawn. Mang manh pa ee an ti i a mang bak in siangpahrang a si dingmi mang kha dawkaw a rak manh cang cu. Nain a mang manhmi kha thaizing ah hmuh maw? Hmu hrimhrim hlah. Joseph a mang manh hnu in zeidah a ton rih? A unau hna nih dakaw tikhor chung a thlaknak harnak zong a va ton rih cu. Tikhor in an chuah i sal ah an va zuar rih cu. Thong hna a va tla rih cu. Joseph nunnak ah hin mang siangpahrang mang a manh hnu hin kum tampi dakaw harnak nih a ciah rih i harnak nih a nenh in a nenh rih nain Bawipa nih a timhpiakmi hngak rih ko a timi hi a dih hrimhrim lo. A caan a tlin tikah cun Bawipa nih a cawi i thong chung in Bawipa nih siangpahrang dirhmun chungah a thlen i a cawimi pa a sinak hi lungsau tein a nunnak lamthluan ah Bawipa ai tlaihmi a dinfelnak he a ngakchiat te a mang manhnak kha puitling ti a sinak siangpahrang ah khan Bawipa nih a tlinter ko. Nina kan thlacamnak hi ziah thaizing a tlin lo, ziah tukum a tlin lo kan ti khawh men. A tlin ding caan hi Bawipa nih a tuak mi si ti hi chim ka duh. David a nunnak kha zoh ṭhan hmanh u. David kha siangpahrang si ding ah Samuel nih chiti a thuh tikah cu a chiti thuh i a thaizing a siangpahrang si maw? A si naisai lo. Siangpahrang si ding in chiti a thuh hnu in dakaw zeidah a ton rih? Saul hna nih dakaw Goliath ral a tei lio ah khan David nih a sangsang a thah, Saul nih cun a thongthong lawng a thah tiah an au tikah ee tiah Saul nih li le can tiang in a dawi i thi deng lengmang in Saul nih David a rak dawi i lungkua kip ah a rak i Harnak ṭihnunnak tampi hi siangpahrang si ding chiti thuh hnu in dakaw harnak tampi hi a va tan rih ko cu. Sihmanhsehlaw a hnu ah dakaw Pathian nih siangpahrang sinak i a cawinak ni ni caan cu a va phan te ko. Nina thlacamtu vialte kan ram damnak ding ca kan aunak hi ziah Bawipa nih kan theihpiak ṭung lo, ziah kan leh ṭung lo ti hi a ruattu tampi kan um men lai. Nihin ah kan hmai ah zei kan ton rih lai ti kan thei kho lo. A tawi le sau kong kan thei kho rih lo. A hngaltu cu Pathian si i sihmanhsehlaw hngak rih ko ti a kan titu Pathian nih hin a kan pek dingmi thluachuah hi caan rau ngai in kan hngahmi le hngahhlang ngai in kan or i Bawipa kan halmi kan comi thluachuah hi a din temi le a fa temi si bal lo. A pipa tukmi thluachuahnak lunglawmhnak hi an si tawn ko ti hi David a nunnak le Joseph a nunnak zong in vun chim ka van duh chihmi a si. Cucaah cun hi ah hin kan thlacamnak au aw vialte a kan theihpiak zungzal i a thinlung diary te a kan chiahpiak tu a nung Pathian sunparnak hi zeitik ah dah kan nun ah a lang lai tiah kan hngah ding hi a biapi taktak mi a si. Bawipa sinah kan thlacamnak Bawipa thinlung a tongh khawh ding tiang hi Bawipa duh ning tein kan nunnak hi thlacamtu paohpaoh nih Bawipa duhnak hnu a zultu le Bawipa a lunglawmhtertu kan si si ahcun a caan a za a titu Pathian a sunparnak hi kan nunnak ah kan ram kan miphun kan vawlei ah a cang ko lai ti hi tuzan ah thawngṭha in sawm kan duh hna si. Kan dihlak ca Bawipa nih thluachuah kan pek ko seh. Amen. Amen. Ah, okay. Tuzan kan thawngṭha theihmi a ṭha taktak. Thazaang kan i lak cio lai ti ruahchannak ka ngei.